สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Laˬ te ve le, teˇ kaꞈ teˇ suhˍ laˬ awˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ laˬ tehˬ laˬ na awˬ maˇ laˬ mawˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ laˬ naˍ maˇ suhˍ le chi teˇ hkui hawˉ chiˇ hawˉ moꞈ hpehꞈ chehˇ ve hawˉ chiˇ hawˉ moꞈ hpehꞈ chehˇ ve le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ bon te leh le, teˇ g'aˇ teˇ laiˉ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le awˬ bon te leh g'a ga chehˇ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Leuˉ leh mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ k'ai ve kaꞈ le, awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ le. Chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon te leh le, hto laˇ sheˍ le kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw laˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ chehˇ ve k'o kaˇ daꞈ chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ le. Awˬ ha kaꞈ mawˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Mawˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le. A le naˍ le, hk'aˬ hk'e le naˍ le awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ le. Kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ le laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ law le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi kaꞈ ngaˬ paˇ awˬ maˇ daꞈ ve le naˍ maˇ heˆ leh, hk'aˬ hk'e ve le naˍ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ ve a ciˉ maˇ biˇ daꞈ law le teˇ peu eˬ gu a shaˍ le teˇ peu eˬ gu a shaˍ le. 22 hk'awꞈ te a ve mehˍ a law le. Mehˍ a nyiˇ ha le, teˇ peu eˬ gu a shaˍ le 202 hk'awꞈ maˇ heˆ oˬ le. Kiˍ jaˇ laˇ k'o hk'e k'ai ve k'oˆ ma, kiˍ jaˇ a mvuhˇ hpeuꞈ k'o le. Te caˇ te dawˬ a te k'o laiˉ yaꞈ te a k'o le mvuhˇ hpeuꞈ sheˍ oˬ le teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le, hto laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ ve laˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ le g'a ga feu piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. G'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ iˉ kaˆ kaꞈ tcuhˉ dawˬ a le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw KFC caˉ hk'aw guˇ jaˇ k'oˆ ma. Le, iˉ kaˆ teˇ hkeh dawˇ e leh naˍ uˉ k'awꞈ te k'ai teˇ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ feu laˆ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ laˇ maˇ laˬ heꞈ laˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ awˬ le naˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ le. Teˇ hkui feu daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ le, a ciˉ chehˇ piˇ a haˍ le. Nawˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ Laˇ hu yaˇ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le le. Hk'e le, kaˇ daꞈ a ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law le, laiˉ kaꞈ law k'o le, laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ le naˍ le, sa taˇ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, มาแล้วค่ะ ceˇ le. Bon ne daˇ maˇ k'oˆ na bon kaꞈ le, นพดล kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, laꞈ nawˉ ehˉ feu taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Bon ne daˇ mvuhˇ hk'aw le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui venˇ paˍ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ mehˍ ceˇ. Poˬ, iˉ kaˆ htuꞈ la mehˍ hk'a dehꞈ te mehˍ le. Venˇ paˍ paˇ teˇ taw hpawˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve nyiˇ shehˆ pawˆ gaˬ oˬ le. Venˇ paˍ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Laˬ oˬ ve mehˍ ceˇ, na leh teˇ taw kaꞈ oˬ le, ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ gaˬ la oˬ law mehˍ. Ceˇ maˬ a ciˉ maˇ gaˬ la daꞈ heꞈ ve leh le, aˬ mvuhˇ taˇ hkuiˇ gaˬ la naˍ le. Mawˬ oˬ mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, law na chehˇ a ve yoˬ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ maˬ na ri le. Hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. 你好，你好，你好, 谢谢, cawˬ ma cawˬ naˍ maˇ suh le. Mvuhˇ naꞈ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ haw laˬ chehˇ awˬ mehˍ ceˇ. Oˬ le, mvuhˇ naꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw laˬ chehˇ awˬ ceˇ le. Sa taˇ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Paˍ deh hpawˇ, paˍ deh hpawˇ, paˍ dehꞈ hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Paˍ dehꞈ le, paˍ dehꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ paˍ daꞈ yeˬ laˆ caˬ sehˉ k'oˆ leh le. Hpaˇ dehˉ le, hpaˇ dehˉ k'oˆ ve law le, paˍ dehꞈ hpawˇ maˇ heˆ le. Hpaˇ dehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Le hpaˇ dehˉ ceˇ mehˍ le, paˍ dehꞈ maˇ heˆ le. Hpaˇ dehˉ le, ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ sheˍ ceˇ, 12 nyi ceˇ mehˍ le. Le mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ heꞈ ceˇ. Mehˆ taˇ chaˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Hk'aw hk'oˆ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hto feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ g'a kaˇ ve le. Awˬ to maˇ gaˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ le, chaw paˇ naˉ kuiˬ hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh g'a cehˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh chi teˇ hkui le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve htawˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page hpawˇ le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve YouTube hpawˇ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ le ไลฟ์สด awˬ tcuhˉ tcuhˉ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, uˉ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ le, Lahu Voice Thailand le YouTube hpawˇ maˇ g'a กดติดตาม กดถูกใจ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga กดติดตาม กดถูกใจ le, follow subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ lehˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ g'aˆ nyi hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi awˬ 18 nyi le, suhˍ ha pa July, yaꞈ nyi 19 nyi mehˍ le, 18 nyi maˇ heˆ mehˍ le. A lo, uˉ nawꞈ nehˆ chi kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ le. Yaꞈ nyi ha pa July peuˬ teˇ nyi taˍ leh, ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, teˇ haˉ le le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo chehˇ a leh, choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le, sa taˇ teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ maˇ k'ai heꞈ htaˇ le, yaꞈ nyi le, a lo le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui aꞈ kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le co, nyi le awˬ ha mawˬ laˇ. Ngaˬ taˇ laˇ ve awˬ ha mawˬ laˇ nyi paˇ le. Le, yaꞈ nyi chi mehˍ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo le, ha pa meh chi hk'e k'ai ve k'oˆ ma, saˍ g'uˇ htaˇ 12 naˍ riˍ hk'e htaˇ taˍ htaˇ le, mvuhˇ nyi chi awˬ cawˇ uˉ k'oˍ hk'oˆ chehˇ a ve yoˬ le, a lo cawˬ nyi kaꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw le mvuhˇ nyi a le, chi hk'e k'ai ve ceˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ neˇ aˬ ma naˍ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ nawˇ daꞈ-oˬ le. Le ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ mvuhˇ nyi chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ le, yaꞈ nyi le mvuhˇ nyi chi hk'e hpehꞈ ve law mehˍ le, chaw ngaˬ htawnˍ veu laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi kanˉ te kuiˬ awˬ hkawˇ tawˆ peuˬ aˉ leh yaꞈ la leh awˬ le awˬ maˇ caˇ heꞈ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi haˉ nyi a nyi laˇ, mvuhˇ nyi meh cawˬ ehˉ daꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve le. Chaw aˉ mawˬ jaw k'o chi hk'e hpehꞈ ve law k'oˆ laˇ ve hk'e te leh ngaˬ kaꞈ le teˇ pawˆ tiˉ โทรศัพท์ suh veu leh le, ca tawˆ nyi ve chaw le ngaˬ mvuhˇ nyi le chi hk'e hpehꞈ ve law mehˍ le. Chaw awˉ lawˉ htaˇ le chaw paˉ teˇ maˬ le, chaw paˉ teˇ maˬ law k'o le, chaw paˉ awˬ ve teˇ maˬ naˉ le chi le awˉ lawˉ htaˇ ve mehˍ le, chaw paˉ teˇ maˬ le. Hk'e te leh chaw paˉ teˇ maˬ k'o hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le hk'e te leh awˬ 10 naˍ riˍ, 10 naˍ hti, 20 naˍ hti hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ mehˇ ve law le. Laiˉ g'aˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le, yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ leh maˇ mawˬ ceˇ le. Teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ bvuhꞈ laˇ ve teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ mehˍ le. Hk'e k'oˆ ve le le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na chehˇ ve le, mvuhˇ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ ve hk'e k'oˆ ve le. Le, mvuhˇ ci ku ve k'oˆ ve ceˇ le, mvuhˇ ci ku ve k'oˆ ve ceˇ le yoˬ laˇ. Le, teˇ hpaˍ k'oˆ ve awˬ hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ teˇ yoˬ ceˇ yoˬ le. Laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ naˆ leh maˇ mawˬ ceˇ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ-o law k'oˆ laˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o le. Le, ve le. Le maˇ moˍ le bvuhꞈ laˇ ve cawˬ k'oˆ ma le, chi hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e k'ai ve k'oˆ leh le, awˬ viˉ paˍ caˍ lawˇ le. Na nyi mehˍ. Na hk'aˇ bon chi, mvuhˇ nyi chi ve ceˬ ku k'oˆ ve yaˇ, mvuhˇ nyi ceˬ ku k'oˆ ve laˇ awˬ hkawˇ k'o, chi beuˆ nawˬ hui maˇ shuˍ nawˬ maˇ shuˍ ceh ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ pawˆ k'o, mvuhˇ nyi chi hk'e te laˇ k'o, chaw paˇ paˇ k'oˆ ve yaˇ, na hk'aˇ bon. Mvuhˇ nyi ciˬ ku k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, chaw paˇ paˇ awˬ chi hk'e te laˇ k'o le, g'awˇ ehˍ k'ai ve k'oˆ ma le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, a pfuhˍ caˍ lawˇ mawˇ haꞈ jaˍ hpawˇ chehˇ a ve le, yawˇ kaꞈ tawˇ yaw keu laˇ law le, tawˇ yaw keu laˇ law le. Mvuhˇ nyi chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o le, ciˬ ku, mvuhˇ nyi ciˬ ku ve k'oˆ ve ceˇ le. Le ngaˬ kaꞈ maˇ kaˇ jaw mehˍ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o a suhˍ le hk'e k'oˆ le naˍ, yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ hkawˇ law k'o le พระอาทิตย์ le k'oˆ ve ceˇ le, ดวงอาทิตย์ le, ทรงกลด k'oˆ ve ceˇ le. Mvuhˇ nyi awˬ hk'aw le, awˬ g'euˆ ba leh awˬ jaˇ awˬ g'awˇ ehˍ k'ai ve naˉ le, nawˬ hui mawˬ ve hk'e yoˬ le. Chaw awˉ lawˉ htaˇ le, awˉ lawˉ htaˇ 10 naˍ riˍ hk'a caˉ ehˍ htaˇ le, 10 naˍ riˍ leh 25 naˍ hti toˇ gaˬ awˬ hehˉ le, chaw paˇ teˇ maˬ le, awˬ g'euˆ g'awˇ ehˍ hpehꞈ a ve le. Hk'e te leh awˬ chaw paˇ teˇ maˬ law k'o, 10 naˍ riˍ a ciˉ hpaˇ awˬ ve le. Yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, hto la ve le, awˬ viˉ maˬ iˉ ci hko ve k'o, mvuhˇ nyi ci hko ve ceˇ k'oˆ ve ceˇ le, mvuhˇ nyi ci hko ve k'oˆ ve ceˇ le. mvuhˇ nyi htaꞈ kaꞈ nyi hkawˇ maˇ nawˇ ceˇ le, laiˉ g'aˇ law k'o le. Nyi hkawˇ maˇ nawˇ ceˇ mehˍ le. Le yaꞈ nyi ngaˬ ca nyi aˉ leh mawˬ leh le, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve le, chi lehˬ le mvuhˇ nyi ci hku ve k'oˆ ve ceˇ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o shiˍ jaˇ law le, yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ ve yoˬ le. Le maˇ mawˬ jaw le, ngaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve maˇ mawˬ jaw sheˍ le. Chi htaꞈ pa taw g'a mawˬ leh le, aˉ lawꞈ lawꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ mawˬ tcuh gaˇ dawˇ leh le, video kaꞈ htawnˍ leh le, awˬ ha kaꞈ htawnˍ leh le, Facebook hpawˇ kaꞈ hpehˇ taˆ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ceh tiˉ g'a mawˬ law k'o nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ dawˇ leh le, nawˬ hui kaꞈ g'a mawˬ piˇ dawˇ leh le, maˍ laˇ ve le. Chi hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawˉ peu le, awˬ lawˉ peu yuˬ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ le, yaꞈ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo le mvuhˇ nyi aˉ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ ve le, awˬ heˆ tawˆ la ve le, mvuhˇ nyi ci ku ve k'oˆ ve ceˇ le. Chi ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ shaˍ law le, mvuhˇ nyi cehˬ hku, mvuhˇ nyi cehˬ hku ve k'oˆ ve ceˇ le. Mvuhˇ nyi ci ko ve k'oˆ ve mehˍ ceˇ le. Eˬ le, hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ hto feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le chi hk'e te laˇ k'oˆ yoˬ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ hto feu laˇ law le. Oˬ, mvuhˇ nyi ceˬ ko ve k'oˆ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma oˬ, Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ caˇ htaˇ teˇ caˇ le, mvuhˇ nyi ceˬ ko ve k'oˆ ve ceˇ le. Chaw mawˇ co e k'o le, g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve le. Awˬ viˉ ma uˉ meuˇ le hpaˇ yaˇ hpaiˍ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ le, awˬ tcuhˉ cehˬ le teˇ pawˆ tiˉ awˬ hkawˇ feu a laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ nyi ceˬ ko k'oˆ ve ceˇ le. Nawˬ hui kaꞈ awˬ ha g'a mawˬ piˇ dawˇ leh awˬ ha kaꞈ taˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o lehˬ teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e shaˍ. Te lawˬ teˇ haˉ le le hk'e le le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e laˬ ve mehˍ le. Neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'e te leh aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ mvuhˇ cha k'awꞈ chiˆ leh haw jaˇ le. Haw leh kaꞈ le haw chiˆ haw moꞈ k'ai ve k'oˆ ma le awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ chehˇ haˍ jaˇ le. 20 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Oˬ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ cawˬ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Shawˉ pawˍ 20 nyi taˍ leh 23 nyi hk'a gaˬ e naˉ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi k'o, le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ toˉ k'o yawˇ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ gaˬ la leh le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ gaˬ la awˬ lawn le, laiˉ hpawˇ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ laˇ ve Ceˇ haiˉ hpawˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ oˬ k'oˆ laˇ ve le. Ceˇ haiˉ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ oˬ ceˇ. Hk'e k'o ceˇ maˬ yoˬ kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ ceh laˬ mawˬ le, hk'a dehꞈ awˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ heˆ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 20 nyi taˍ leh 24 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh, teˇ kaꞈ teˇ ti le le kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi a nyi shaˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi taˆ la le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi 30% law mehˍ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍ daˍ maˍ hpawˇ te leh le Aoˬ Htaiˇ hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai ve yoˬ. Te aˉ leh le Htaiˇ mvuhˇ miˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le awˬ na hpawˇ te leh awˬ hawˉ hpawˇ kaꞈ le 100 ve awˬ 40% law mehˍ. Kuˇ hteꞈ hpawˇ kaꞈ 40% ceˇ maˇ awˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ laˬ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ 30% ceˇ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 30% ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 30% behˬ hoˆ taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ ceˇ le เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน kaꞈ 30% ve awˬ hk'aw lo caˇ laˇ geh a law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ le hto feu laˇ oˬ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ mehˍ k'oˆ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ oˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le sawˉ taˍ ve naˉ, 20 nyi taˍ leh 24 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ le tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Sawˉ pawˍ taˍ leh 24 nyi hk'a gaˬ law k'o, suhˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ kaꞈ le 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ maˇ tuˬ law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o le, laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve le, miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a faˍ ve yoˬ le, g'a faˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ hehˉ jaˇ ve htaꞈ gu hehˉ leh faˍ taˍ mehˍ k'oˆ leh le sa taˇ feu taˆ laˇ-oˬ ve yoˬ le. 20 nyi taˍ leh 24 nyi ve awˬ yanˇ chi guiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve ceˇ le. Le yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, venˇ paˍ pawˆ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ venˇ paˍ pawˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o le, iˉ kaˆ teˇ nyiˇ pawˆ htuꞈ mehˍ le ceˇ haiˉ hpawˇ. Cawˬ hk'awꞈ pawˆ iˉ kaˆ htuꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ma ceˇ maˍ yaw aꞈ kehˉ kaꞈ le. Le hk'e k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le mawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'a dehꞈ gu tehꞈ mehˍ le. Iˉ kaˆ laˬ laˇ k'o, luˬ ve seˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ k'ai tuˬ naˉ le mvuhˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'a dehꞈ gu tehꞈ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui teˇ law peuˬ teˇ law k'ai yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, yehˬ cawˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ haˆ dawˇ nyi ceˇ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yehˬ te tuˬ ve htuˉ saˍ mehˇ maˇ k'oˆ le, su maˇ k'oˆ, yehˬ te tuˬ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ. Hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ taˆ ve le k'oˆ k'o le, 5 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ hk'e taˆ ve ceˇ mehˍ le. Yehˬ te tuˬ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le, yehˬ te tuˬ ve su maˇ k'oˆ le, htuˉ saˍ mehˇ maˇ k'oˆ le, kiˉ suhˍ teˇ hpaˍ le, awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ yehˬ cawˬ gaˇ ve law k'o le, haˆ haˆ dawˇ nyi leh haˆ teꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ le, yehˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ e tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o le, yehˬ te tuˬ ve mawˇ yehˬ hkui teˇ hpaˍ le awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o, yehˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ e ve mehˍ. Miˬguiˬ kaꞈ le oˇ htaˇ lehˬ teˇ lai ve kaꞈ nyiˇ sehˉ shehˆ sehˉ ceh k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ lai ve taˇ k'oˆ le, teˇ ngaˇ ceh tiˉ kaꞈ awˬ laˬ kaꞈ le kuˬ daꞈ chehˇ-oˬ mehˍ le. Miˬguiˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Hk'e k'o yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ yehˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ k'ai ve yoˬ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, g'aˇ hpfuhˇ maˇ k'oˆ le, kawˍ saˇ te tuˬ ve, yehˬ te tuˬ ve shu aˬ ma kaꞈ taˆ peuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o, hk'e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ taˆ laˇ-oˬ. Yaꞈ